Kalu tu buke kesamo. Denge kehondak nu, kerajae dio buak contoh ke lagu luar ni. Belah gini nok masuk. Ajo mai adak bae muko ke guru lajok daripado ke jale ni. Hei! Pokcik Mak mari pulok, Pokcik Mak. Ha, mari pulok. Gano tu? Doh lok jadi lagu ni. Hei? Kalu agamo doh aja jadi lagu ni, molek ni lagu ni. Ya apo pulok Pokcik Mak mari duk wak gasai hari ni, Pokcik Mak? Tak dok gasai. Mariah duk bergurau, duk bercuik, bergapo. Denge Romli budok mano, hitai patah lembu tak samo lagi. Tui. Kurak penuh tubuh-tubuh. Berguling kok tu, berguling kok ni. Kito cabuk bede nok bede mu, jo sayo dah pege tange. Bilo mu pege? Oh, memang bisoh lu nok bohong. Cabuk bilo bede, bede pun tak dok. Usai jadi keno ye. Tak ni. Maaf Pokcik Mak, belake hari tak dok roh doh, bendo doh capai nok gi wak guano ambo, buke duk sengelai. Nanti belake hari lah Pokcik Mak. Tengok molek tu. Balok lu dio jadi lagu ni, pondok tak pondok, Pokcik Mak baka je. Haja tu guru ni. Tu, sapa keno baka pondok tu. Siuk kato guru lah, pak pupu jadi katok lah. Tengok molek tu lah. Pokcik Mak mungkin semua. Pado Pokcik Mak mungkin nanti tengok, yo lagi sekali. Apolah pulok awek, oh, tahu lah. Belajar dulu ni. Wak main-main denge kito. Lalu tu bila lah jugo. Nike sebab tu lajok daripado ke berjale ni. Nok selai, royak daripado ke kerajae tue negeri. Yang bernamo kato sekejar haruk anok. Duk daripado ke pondok buke duk mengaji. Duk buko jale ni mengaji, lajok jale ni ke anok duo tigo ke sedaro anok muko kering. Tak lupo demo hile, lamo aku duk cari. Hatiku beraso bimbe, demo tok punyo mari. Wak apo demo wak begitu? Tok serupo muluk wak janji. Sajo demo tok sie kat ku. Ku kering doh raso diri. Ku kering doh raso diri. Mari, mari, oh sayang, dale mipi pun jadi, aku berdoa wi ingat, mitok demo kelik mari. Demo gi tak tahu gapo. Tak dok alamat tepak gi. Misalnyo kalu kubur, doh lamo ku terbe cari. Ke mano demo hile? Hai lamo aku tok jupo, hinggo ku tok leh nok make. Terbaye setiap maso. Wak apo demo wak begitu? Ai terlupo segalo janji. Sajo demo tok sie kat ku. Ku kering doh raso diri. Mari, mari, oh sayang, dale mipi pun jadi, aku berdoa wi ingat, mitok demo kelik mari. Demo gi tak tahu gapo. Raso tok tinggal sale, misalnyo kalu buruk, terpakso ku cari terbe, terpakso ku cari terbe. Geno, Mak. Geno tu. Oh, peluh molek. Duk kibah namo. Ha, ini peluh lah. Peluh ko ni. Lah, semua menise. Menise. Menise lah, aku tak reti mu kecek. Lah, semua budak Romli, budak mano duk mengeceh dengan meriah dalam pondok. Duk bergurau cuik ke apa. Guling dah gi bawah mu, guling dah gi bawah aku. Budak pulak asal jangok hitam pasal lembu berkurak penuh subuh-subuh. Hui. Marah kutik bako weh lagu ni. Ha, Romli. Ha, duk mengeceh, dah rasa. Mengeceh. Mau kecek gi mari, kecek gi mari. Ha, kita kata dah apa? Ha, duk tanya, duk tanya. Ha, gue tanya sama duk tanya, pakai bau sepak tengok tu. Teriak, cak tambah punya. Oh. Teruk ni, jadi nak tembak pukul. Mu tahu ke dak mak mu duk buat budak Romli, Romli? He? Deh mu duk buat sedak, mu duk sepak sedak, mu duk jom, mu tahu ke dak tali eh? He? Romli, Romli tu mu tahu ke dak? Anok nake ku. Ha. Sadak, ha? Amoh, salah Romli tanyo nak mari dengan jumpa dengan aku. Bono besar suai sari wore. Pak menake namo wak yo. Mu royak kato tak tanyo khabar. Wak yo, mu nak taruh 3 hari, mu nak pedai aku mah. Hei! Amoh! Mu tak soh duk jual luah mak, tak soh duk co jauh mak. Royak tak apa. Mu nak pedai tu mano, timbang mano. Kalu dengan mu sama, ha, kutai. Tobat ku tak lagi. Ha, aduh! Wuh! Udah tak daya tu hatiku. Oh, ya gila he. Wah, hai lagi. Nalai. Sebab tu bila hari ni mung ni tak kena ore ni. Itulah deh, Romli anok menake mung ni keno kok mano? Ha, keno kok mano ngebok mok dio, aku tak kena lagi. Ha, tu dah. Ha, sungguh dah tu, sungguh dah tu. Mu ni telajak. Aku jauh lari kalu dengan mu mak. Buku dengan mu ku tak takut. Bek ku lari harta benda ku tak saye. Mu serah ke teng belako caro. Getoh ku hak tebal nak wak sengkerok tak apa tu. Mu caro, mu taneng, mu belo besar pasal pada buleh buka ku kulit potong. Ha, tu. Nah, kena lagu tu tak darah dah. Hui. Gamok ke buka ke besar nak wi kita dak dia besar buleh buka teh dia nak kulit potong. Ku belo wak nying. Nak dah gamok ya. He? Lain, tak dak dak eh. Mu ni kalu ku tak buat, mu ni dak jual telajak. Jihad ku bunuh dengan kena mu ni. Dah mu berani mak. Mu tak dak kena dijual. Ha tu. Ha tu. Ha tu. Amboh. Berani ni. Dak kena ke tak anok menake sapo, tak anok menake sapo ni. Hamu boye no sai tak tulung lagi. Sama ado sepak Romli ke dabuk ke dabuk mu tak tulung lagi. Tahu dah kato Romli tu anok nake wok yo anok nake bubuku. Ha, ni kau teruk lah. Anok nake wok yo, anok nake pupu eteng kok mano pulak ke kena ngasi kok mano? Ha, ni kau barok dah lah. Tak ado kau barok. Aku dengan mung sai nak minta tulung po tak leh, mung tak ado kena ado wak gu ngan mung. Tak soh ado sai, sai tak ado bedo. Kalu kacik duk lagu ni baik kito baloh. Aku ingat nak baloh dengan mung ingat kato adik beradik. Ha, kalu tunggu nak murih, supo baru ni, aku lalu ko batah mu duk le kedai kopi, mu ajak aku make teh. Ha, aku make mu bayar aku, oh, tak murih. Ha, nak murih ni kito bayar beri. Kena lah kok dio. Tak ado kena ah. Kalu tunggu nak baloh aku dengan mu sai, supo baru ni. Pergi eboh baru ni. Bini ku butuh beras tak ado. Bini ku berete beras bini mu tak ado bayar. Aku oh lagi tak murih. Ha, kena balik dio belako. Nak murih ni dah kena balik dio belako. Berete tak bayar kito. Nak murih pas ni. Kalu gitu aku dengan mu sai, duk tak ado bedo dah sai, tak ado bedo wak kena. Wak gini, wak gini, wak gini, sini. Ish, ish, ish. Ya, ni cari campen. Deh tujuh anok nake beyoh tu tak apo, tak ado pening lagi. Bobo bengai telingo, yo baru jatuh gi keno, jatuh kela nok make pupuk eteng. Belek ni. Ha, cubo tulung kiro wi kito kato. Ramli nok nake wok yo. Ha, nok nake wok yo. Pah ambo ni pun nok nake wok yo. Deh, ambo denge Ramli tu setaro sekak mano? Buleh gi kelecak keno nge sie ko segoro ko nu tu eh. Ado ko wok yo pak daro mo bini ke sie dok. Ha, ni kiamat dunio doh. Napok wok ore keno adik beradik denge sie doh eh. Abih tu dunio akhir buleh jadi doh. Wak, oh yo, wak, nanti ku besar ku lawe. Bilo nok besar nok mapuh doh tu. Tui. Ko nanti besar lagi. Kecek tok pade. Lalu tu samo, sedih daripado hati dale. Belah nok kelik royak darah mengko ke ngajo denge kerano buku ni. Kalu tok pecoh ke rajo jami payoh sum denge rajo. Jale ni riuh ke make gok minto sena. Lalu tu be mak, sapa kelik doh hari ni Bocik Mak. Ha, sapa kelik doh. Lagu anu Bocik Mak, anok ambo Mariah ngaji dapat ke dok ilmu. Berat doh. Anok dari Tuanku Mariah teruk. Duk dale pondok buke duk mengaji. Dio duk wak gapo, Cik Mak, duk mengeceh. Ngaja te budok namo Ramli, budok mano hite, betul ilmu kuat penuh subuh-subuh. Bute gata penuh duk garu beruh-beruh. Ho, gere sepak bok-bok. Mereko sepatuk duk kecek mereko Bocik Mak sepak. He, pade denge muko dio, Bocik Mak di, pade denge muko dio baru. Buku kok ku jatuh ke mano? Oh, yo ni dah biso nate ku jugo. Ni royak kato jatuh kok ni. Hai. Mai royak dah mai lik-lik tu ni kalu wak tok ingak buk dio sungguh. Sapa dio semui kelai oi. Noto sedak tok leh nate royak. Oh, cari buku betul-betul. Tok wi kelai ni nate. Oh, ado sia situ ngah. Kejuk he. Ha, dio sungguh doh. Mereko sepatuk mereko hari ni Bocik Mak duk mengeceh, anok mau mengeceh. Kalu gitu ginilah jugo Bocik Mak. Anok taruh lamo napok nok bahayo doh dale pondok sekalipun demo gi mengeceh. Gi royak lah Bocik Mak. Hari ni Bocik Mak. Sepatuk mereko suruh Mariah ngaji bubuk sekito pulok mereko Bocik Mak gi ambik kelik lah jugo mereko anok ambo Mariah ambo nok minto. Be mak lah jugo mereko gi royak pado sawi mereko suruh pelarok mari selalu. Kok ano dah ni dio ko? Malu doh, Bocik Mak, dio kato deh sapa setaro ni malu pak anguh. Tepakso keno gi royak sawi peke belarok mari denge derah-derah. Tok leh. Tajang hak sungguh-sungguh pun. Buku ni dali Tuanku tera tengok. Pikir ambik molek. Kalu nok wi susoh kapung palo dale negeri, menikoh denge Ramli. Kalu nok wi selamat te kapung, sene hidup rakyat, menikoh denge Ramli. Kalu tok menikoh denge Ramli, tobak pangoh dio ore. Nama denge batuk tu doh. Pedih sungguh si mak dio, pangoh dio kato nok pedih. Tu hak dio takdok betobak, hak dio betobak lagi dio. Hak dio betobak, hak dio tok betobak dio pedih. Pah weh, yoh pulok ke, pedih ore betul takdok ore nok royak. Cubo tengok yo nok make woh peta, yo pedih jatuh semato, semato le wudu. Oh. Oh, sayo ngusik. Takdok ngusik, ha, sungguh baru ni yo nok murih di kok ore duk tengoh ore rama beribu-ribu ore penuh penai yo pedih mati letih dio tu. Oh. Ha. Ado ha. Tulah melike panguh, tune ore, tune belucuk. Ingat kato nok wi sene. Ha. Kalu menikoh, buku ni balo. Takdok kiro. Royak doh. Dek menikoh, buke kato doli Tuanku menikoh, doli Tuanku wi wali, doli Tuanku sendiri patut betul. Bapak. Bedeh. Dari bertobat bedeh cakak. Sapo dio mari jadi tok ime, tok ime tu bedeh, tok kote jadi saksi, tok kote tu mati. Mati sungguh. Sapo dio ore mengira pukul 8 pagi, sek, bemak. Wow, mati doh. Ado doh lah, wak tengok doh. Ai, amboi mak tu. Ai, tak ado keluar lagi hari. Jange wak lah, bendo cuma nok gi sano, bendo saloh, kito samo nok tak ado ni ke. Bemak, oh, yo tak lepah guna ke. Sak ini celako sungguh. Ingatlah, bemak sambut tu jangelah saloh denge masyarakat manusio. Dio kato doh, tobat nge manusio dio tak apo, keno maaf samo manusio lah, baru jale ni selamatnyo. Sayo ni musik. Pelik doh, bemak mati sungguh doh, tengok kepalo tak ado napok. Ya, ya, musik. Ha, kito takut. Tak ado takut, iyo. Cubo tengok, yo rajo gi yo bedeh. Ha. Pah tok ime dio bedeh, tok kotek dio bedeh. Pah bemak ore mengira, tamada. Jadi bemak ikut keting nok mano, pop, pop, pop. Mung pun dio bedeh, ambo pun dio bedeh. Lepah bemak, tapi ambo yo tahu doh dio bedeh pok. Baru dak naik langit, ambo guling yo, pok, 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 nok keno kito ambo guling doh. Aduh, yo ringeh dio. Oh, hak kito berak apo batu, hak dio ado guling lagi. Hani sungguh saing, ado saing lah. Lah. Foto akhir ramai buleh duit semaye. Oh, kalu ore mati lah ni, okey, murah, buleh duit lagi, buleh berah lagi, telo lagi, kelek merebuh lah. Hari rajo mati tu pun ramai foto akhir mari pakak semaye, kau buleh duit berah pada. Tok ime mati pun ramai, tok kotek mati pun ramai, tok bila mati pun ramai. Hari bemak mati tak ado apo semaye sore habuk. Hani sungguh mati babi. Oh. Betul lah, bemak hidup dale tepak te kampung bemak tubik, ati lah jemaat seminggu sekali. Wi ka keluargo tengok ni dok, kalu lalu di ape sejik mengakok, takut tok ime tengok. Sampai kito belah, banyak dok piyo nok usung gi kubur tolok, nge kito tolok anok bini, Allah lah. Aduh, belah, belah. Anok belah, anok dah. Tu ke, lalak dah huruf bengong. Allah. Oh, saing. Ado saing. Ha, kiro tengok. Itulah kalu gitu mereko pangoh jangelah ambik buat serabut teh. Doh gitu pangoh mereko kito pakai pelucuk belako, pelucuk denge Ramli, pelucuk sepatut denge sawi beke, tak jadi, tak pakai, tak jadi belako tak leh. Ha ni keno pelucuk denge sawi beke. Denge Ramli keno wi jadi. Kalu tak jadi denge Ramli, beringat. Gali kubur bele-bele sapo ore mengira. Siap doh. Nok duk ucu anu pesel lah, mak. Bedeh otak mano tu? Duk kambuh. Takut make dio nok na. Bedeh apo? Bedeh kabak baru ding ces. Kubak. Kubak duk lele kotok ajo. Kiro tengok. Ha. Serabut. Serabut ore dio nok mati dio serabut. Dio mari serabut dulu 40 hari duk dale pena doh. Oi. Habih gamok. Habih lah kau nok mati, habih lah gamok. Betul. Hai, tak ado hai. Malah kemucak kera lah. Dah lah, kalu jako tu hak berat-berat ke mengatik lah, wak baco kulhu tu katik. Sak ni tahu. Ha? Habih gamok. Ha, kiro molek. Buku ni wi jadi denge Ramli. Kalu tak jadi denge Ramli, kito gi ambik bedeh. Ha, cari dah, eh. Ha, cerak doh. Gilo, mereko sepatut Pocik Mak. Sepatut mereko hari ni ambo tokse, jale serabut Pocik Mak. Aduh, serabut sungguh. Serabut, mau royak doh, ore nok mati dio serabut. Mari serabut belako, meme tak ado lagi doh. Habih ni ore kato tak ado ore nok buat doh, mati serak. Eh, aku kato gini. Gini. Baik kito gi ikut sawi beke. Sawi beke ni, dio saing denge aku, dio duk tupe aku. Sawi beke? Ha? Pah buku lah ni, aku gi mitok tulong. Pelucuk ni dio tak so, dio tak beri. Kalu bemak gi mitok. Ha? Oh, weh, dio budok bemak. Budok aku hi, kiro tengok. Pah kalu aku mitok buku lah ni, bawa buku pelucuk dio tak wi. Oh, weh. Dio pesakit. Dio pesakit. Tahu kato tu ni dio apo? Tahu kato tu ni dio. Muko kito kepek. Muko kito kepek. Baik pelucuk. Baik pelucuk. Oh, weh. Oh, weh. Tapi ore dio malu, bemak dio saing samo rapak sekali sungguh kato Lutfi sekalipun dio malu dio bedeh. Sapo dio pedih? Deh, nok gi belucuk nge sawi beke, nge sawi beke, ambo tok berani ni. Tok berani doh. Deh, dio duk tu ni lamo doh. Date Be Mak gi, dio tanyo, "Be Mak, mari nok suruh ambo gi belagok tok ke?" Dok. Be Mak mari apo? Mari nok pelucuk. Pelucuk sapo? Pelucuk tok jadi ni nok nikoh Maria. Dio kato kito malu, kito malu, kito pedih Be Mak. Pop, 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 tai. Serabuk. Dio nok mati, dio serabuk. Dio doh. Takdok dio, Be Mak ni serak doh. Kito kiro baik kito kelik royak wok yo. He? Baik kito kelik royak wok yo. Royak ino? Deh, kito royak tok lah, be yo hok nu ore luar, kito kiro lah. Kito samo waris dale kapong, adik-beradik samo kapong, tok soh nok jadi balo. Royak pun tok soh nok mureh. Buku lah ni. Oh weh. Oh weh. Kito gi royak dio molek. Gi royak dio molek. Tok soh dio tok wi nge kito. Tok soh dio tok wi. Oh weh, oh weh. Tapi dio malu buku ni. Mugo nok nake dio. Lah sayo jadi serak, sayo gi dek nu tapi sini tapi lebuk jale-jale tok pedoh ni. Lah wi tu weh ko mano? Gi ko sawi beke, sawi beke, beke duk mureh hok serak yo duk. Ha, kalu Be Mak tok gi lare demo nok pedih yo baru ni. Dio mati doh. Oh weh, oh weh. Be Mak nok gi minto tulong tok leh. Oh weh. Takdok gamok. Takdok gamok. Oh weh, oh weh. Tapi cicok buleh nok tanyo. Mari sai, celako semuo. Lalu tu lalu jugo. Nok masuk di hadape sawi beke denge kerajae Datuk Seri Serabut Tepate. Gaya bala duo tigo geser masih lah jugo. Mereka nok menuju lah jugo daripado Tepate, mengikut lah jugo daripado ke tepak, dari pesane daripado kerajae. Duo tigo hari ni saya bersamo denge mereka samo. Balah mano kejadie. Denge maso terletok di sini mereka tok se buat panje di dale bagi karenge. Kerak dulu mereka kito di Tepate sini meningga dulu denge paminat, meningga dulu mereka denge pamudo penyaksi hadape muko ke panggung. Dengarlah pado penyaksi di dale YouTube. Selamat tinggal, selamat tinggal, hok mano mari. Nanti semula, nanti semula, nok mari lagi. Mengundo diri, mengundo diri, buke duk lamo. Tok lupo lagi, tok lupo lagi, budi hok demo. Mari kito berdoa. Wi samo umur panje. Tingga suti tok lamo, jupo pulo hari belake. Ore di sini kasih mesra, di atah budi kami tetap tok lupo. Oh, selamat tinggal, selamat tinggal, hok mano mari. Nanti semula, nanti semula, nok mari lagi. Mengundo diri, mengundo diri, buke duk lamo. Tok lupo lagi, tok lupo lagi, budi hok demo.